Depuis son arrivée à Bamako, le footballeur franco-malien N'Golo Kanté ne cesse d'étonner par son mode de vie d'une modestie rare. Malgré une carrière exceptionnelle, un palmarès impressionnant et une fortune qui le place parmi les joueurs les plus riches de sa génération, Kanté reste fidèle à lui-même, humble, discret et incroyablement simple. Un milliardaire au mode de vie minimaliste. Alors que d'autres stars de football s'affichent dans des voitures de luxe, des vêtements griffés et entourés de gardes de corps, Kanté lui préfère la simplicité absolue. À Bamako, il aurait été aperçu se déplaçant en petite moto pour honorer ses rendez-vous. Un choix qui a laissé les internautes stupéfaits. Pas de montre clinquante, pas de grosse berline, juste un homme fidèle à ses valeurs. Ce comportement contraste fortement avec l'image habituelle des footballeurs millionnaires, souvent associés à une vie de faste et d'opulence. Mais, pour ceux qui suivent la carrière de Kanté, ce n'est pas une surprise. Depuis ses débuts, il a toujours incarné des valeurs de travail, d'humilité et de respect. Un homme resté proche du peuple. L'achat de sa première maison au Mali témoigne de son attachement à ses racines. Plutôt que de construire une demeure extravagante, il a opté pour quelque chose de modeste, préférant sans doute la chaleur humaine à l'ostentation. Sur les réseaux sociaux, certains plaisantent en se demandant si Kanté est lui-même au courant de sa richesse. Peut-être qu'il pense encore qu'il joue en Ligue 2, ironise un internaute. Mais cette simplicité ne fait que renforcer l'admiration du public à son égard. Une légende qui inspire. Dans un monde où la réussite est souvent mesurée par l'accumulation des biens matériels, N'Golo Kanté rappelle que le vrai luxe réside dans l'authenticité et la tranquillité d'esprit. Son exemple prouve que l'on peut être au sommet sans perdre son essence. Finalement, Kanté n'a pas seulement conquis les terrains de football, il a aussi conquis les cœurs, prouvant qu'on peut être une légende sans même prendre la grosse tête.